Ini lagi di atas kayu ini Mas Bro. Yang tadi. Lagi, Pak. Tas tadi gitu lah. Ini ya. Boleh bagi hijau juga. Ini bisa. Alat dulu. Ini bisa alat. Tadi kan di gunung ya. Oh, boleh.
Buset, kemana sih hijaunya Mas Bro? Turun. Kemana? Gede hawi berang. Ada padat yang ajurnya. Waduh Mas Bro. Mecon, mekan dapat sawi. Nah. Turun. Gimana? Kayak hijaunya belum datang, sawinya lah, sering guntingnya lah duluan. Itu burung kecil apa itu? Ay, ngomong presit. Sedikit macan. Ini hasilnya Mas Bro. Nah. Aduh. Jadinya dapat burung seri gunting. 3 pasang ini. Bahaya. Nyambar langsung Mas Bro. Hah. Ambil kita. Aduh. Sedikit. Kamu yang parah. Macet dari ini. Ini kaca hijau. Datangnya seri gunting. Kemana cak hijaunya? Waduh, habis. Bondol habis. Gak laku dijual. Gimana orang toko mau beli lagi? Belum bulunya sudah hilang semua nih. Wih, dia nela kena sikok lah juga lo ya. Masih ada. Nih, satu lagi ini. 3 saudaraku. Habis burung sini. Mana naruh ya kak? Aduh, ini Mas Bro. Ha. Aduh, gigitnya agak sakit. Itu 3 itu. Ini umurnya lo seukuran puluhan tahun ini Mas Bro. Itu satu lagi di bawah itu. Ini yang lanang, yang tua. Ini yang betinawan. Ini anak. Dok. Anaknya mana? Ini agak muda hutan. Ya. Matanya agak tidak merah. Kalau yang tua matanya agak merah ini. Nah. Nah. Ya, cukup sekian. Saudaraku jangan lupa subscribe, like, dan komen di channel kami. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.